Chwng tabuk Tipra Motha kwrak babe bwchai tongmano, BJP, IPFT chwngno chanai naina naibai. Thangnai ekdin age no, nearly ekdin age, chwng nukha Mukhyamantri Manik Saha ADC Khumulwngo phairakya hai se. Borok phai Khumulwng kinaro Dosram parao phai kaisa jonosobha khainani kok tongmani. Birat babe moncho tangkha. Ang khe chongkha Durga Puja thangbo balok kho mo tamni bagwi mo mwswkai kat bai pola de pola bibinno borok din rat aro sabo samung tanglai tong. Naibani PSO sao Mukhyamantri phaiya bung aro aboni bagwi moncho tanglai tong. Monchoni dam wngya wngya apatot 2 theke 3 lakh taka khoros khaikha borok. Bumung rikha tamo Jampuijala bai Jirania RD block ni borokno twiwi 9 bochor Pradhan Mantri Narendra Modi ni samung kahamno kok pirnani bagwi borok panda khaiya bumung. Hingke to Tiprasa rok to nugui tongo. Ang tabuk jogo kwpra bwchajak. Mukhyamantri Manik Saha, Doctor Manik Saha, ang nono borom rwo, শ্রদ্ধা দিয়ে বলছি, সম্মান দিয়ে বলছি, আপনি কি জানেন যে যজ্ঞ কপরা কোথায়? Bo sikla khe. Doctor Manik Saha no keb thang swngkai reporter rok, Mukhyamantri Joggo Kwpra boro, bo siya. Joggo Kwpra Tripura ni no kaisa ongso oro no. O kami o berai nai di, tabukbo nwngnani twi ni osubida o tongo borok. Joggo Kwpra awaro tabukbo kheto twi maya. Abo kintu Mukhyamantri soho Tripura ni montri rok abo siya. Narendra Modi tam khaikha ba? Chwng sorkar no proshno khai Narendra Modi tam khaikha? Narendra Modi bini photo rima sang agi ma saka swi biya tisai swtwi o hai se. Swi rok swtwi ma sai rok le biya yasa tisai ekdom Modi ni bukung tei mokolo swpragwi tong hai se swi ma sai. Ang ma hwnkha Tiprasa rokni bagwi kuno khaiya wngwi Tiprasa rokni nokni swi porjonto Modi ni chehara no nasik maliya swtwi jak hai. Bini kok pirna phaikha. Phai tam wngkha sabo bo jani borok tam mong laikha flag rok khitarjak baksa sao BJP IPFT ni borok no bong nijeni flag phai Khumulwngo khitar phaibai kai. Ani proshno wngkha, Mukhyamantrir kache amar proshno, nwng meeting khainai Dosrambo Khumulwngo phai gundagiri phunuknani tam kam tong? Khumulwng bai Dosram chal ble, Tulasi rogo meeting khai painai, ar nwng phai Joggo Kwpra phai gundagiri phunuk pai. Asole BJP IPFT sio je Tiprasa belt o Tipra Motha chara tei kwrwi, o Tipra Motha no swbai de manno borok chesta khaima chai. Tipra Motha no swbaina nangya. Chwng sanani muchungo Maharaja bo sao kok. Tiprasa rokno BJP bai halok manjur rina hwnkhe Greater Tipraland ni kok sadi, Greater Tipraland yapharwi ride, BJP bai chini halok boi manu chwng. Kintu BJP Tripura o tini borok dorbaro bwchalai tangwi BJP o tini dui bak প্রতিমা ভৌমিক, আমি নাম বলে, নাম দিয়ে বলছি, ক্ষমা করবে আমাকে। প্রতিমা ভৌমিক কেন্দ্রীয় মন্ত্রী, bini kaisa lobby tongo. Mukhyamantri Manik Saha ni kaisa lobby tongo. BJP bai BJP se bukung, bukhuk swkaklai bulai tong bai. Tiprasa belt o tam khainai? Wansa belt o se borok BJP bai BJP, BJP ni mondol sobhapoti swprakjago BJP ni yago hai se. Tiprasa belt o tam khainai? Ar chini borokno jara montri rikha, adino montri rok tentaima nukha. Tipraland sanwi montri wngnai khoroksa susuk songdari montri aro achukjak. Bini bwskango no BJP ni sobhapoti Rajiv Patnaik Tipraland sannai rok amo chaya, a lama hamya sai tongo, montri aro achukjak. Ang bwskango jodi Greater Tipraland dabi khai montri, ang bwskango jodi Greater Tipraland sanma chaya hwn sakai, ang bwskang je BJP wngthung, montri wngthung, pradhan montri wngthung, chopa sori monchoni ang bono rohor maya kai, ang bumung Animesh Debbarma ya. Bo thwikha hai se. Arana montri bo abino painai ang bo siwai se. Sida monchoni sinema nuktikha, khai rwkhlai rohornai ang. Ha? Thwi kwrwi de bongni. Gana achukri swprak tong hai se. Je Tipraland abo manmaya kuno dino. Sabo saba Tipraland mangla. Je borok rok Tipraland no hamjakya, Greater Tipraland mankhai Tiprasa rok unnoti wngnai, a kebengnai borok simi se sao Greater Tipraland manya. Tini oro onek okra chakra rok tongo. Agi ADC manglak, saka agi 67 salo jokhon Tripura andolon cholio, chini o Tulashikhar bazaro no jara ADC no hamjakya, dabi no hamjakya rok, borok aphuru salia o party khai hai. Bazar gwnangwi misil khai sable, Samacharan Tripura nipatjak, Harindranath Debbarma nipatjak, Drao Kumar Reang nipatjak. Ang cherai chikon sapano a slogan takbo muitu tongo. Tam sanwi Samacharan song nipatjak hinjaka, tinini Autonomous District Council no dabi tisawi. Ar tini o Samacharan Tripura song bagwino oro ADC phai sokphaikha. Biko Samacharan song nipatjak wngliya ble ADC o tini borok khoroktamni murti kaijak kaise, aro Samacharan Tripurani 1 nombor Nogendra Jamatia, tei kaisa Shohid Bir Bikram Jamatiani aro photo ebong murti rijak kaise. Biko jara tini ADC ni hamjakya rok, Comrade Bidya Debbarmani kaisa murti kwrwi, toto murti kwrwi. Sara Khowai o lama gi Dosoroth Deb bwswk klai Shanti Sena rong twiwi andolon khaikha. Biko kaisa phan kwrwi kha ble, tam male dophani bagwi dabi khainai bai party ni bagwi dabi khainai rok phero hai se. Emon din phainai je Rajesh Debbarma dophani bagwi khainai, bini murti Khowai o wngnai, 15 bochor, 20 bochor montri chai thangnai, Ankur Debbarmani kaisa phan murti rijak glak. Tamkhe borokha party no torjak, borok jati no torjak ya. Tini Maharaj ni bagwi kwbangma borok hamya sawai. Maharaj to bad ridi. Chini TWF ni bukhuk songni birudde buma bodol he puma bodol hini bengai borok hai. Borok no se borok pun swnam le. Kintu ang sao tini bwchai joggo kwprao Tripura rajyo o chini bukhuk song jebabe tini bwchai andolon khai tongo. Agami koyek bochor bisingo jokhon Greater Tipraland phainai, ei buma bodol rokni shokti baino Tripura rajyo chwng Greater Tipraland mannai. Karon bwrwi rok shokti tongo. Bwrwi rok andolono nongkhordi. Oro TSR borok tongo, police borok tongo. Bwrwi rok andolono nongkhorkai, bwrwi rokno police rok bahaino lathi chalan rimaya. Latha chalokmani age bwrwi rok upor nari nirjatono thang khlainai. Aboni bagwi protyek andolono rasta rukung thung, chini block deputation wngthung agami din, chini bwrwi bodol rokno, buma bodol rokno, rignai risa kanjak chini bwrwi rokno bwskango ridi. Aborok uklok se Rajesh Babu songno himdi dai. Karon buma bodolni uporo Latha chaloknani sorkar phano haino ain swnam maya. Bwrwi rok uporo yak tisai maya. A bwrwi rok tini Tipra Motha o jake jake jebaba phai tongo, BJP tini wana laijak. Joto kwbran borokno chwng sanan muchungo. Wanana kwrwi BJP 5 bochor sorkar chalok bai aite. আমি ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে বলছি, বিজেপি 5 বছর ক্ষমতা চালাতে পারবে না। Tam karon? Karon BJP ni thani ar number kwrwi haise. মাত্র 31 জন এমএলএ, আর 31 জন এমএলএ থেকে যদি দুই তিনজন এমএলএ gaijai thangkhai, Tipra Motha sara bongni kuno upai kwrwi, ar a dino Greater Tipraland ni chokao kaima hatni. Chwng abon ma sao, nasing de, nasing de, kisa nasing de. Agi bui saya de ba, "Babu, ano bike pai ri de," bupha ma sajao, "Rubber phalgwna babu, nasingra de." Kintu joliwi thamchi tungwi rubber buphang tamphaima bai nini bike phaiglak. Boroncho rubber bwtwi sogogwi rubber sheet tei scrap phalwi abo ekdin bike phainai. Mohaino chwng ma sao, BJP biyang thanai. Narendra Modi, Amit Shah jeswkba sai tongthok, sorkar Tipra Mothan chaloknai, abo matro somoyer opekkha aise. Tipra Mothan baki sorkar chaloknai. Chwngno bo tini sablai, phaidi, montri phaidi. Kintu chwng sao na, dophani bagwi, chini jatini bagwi, ADC direct funding, ani Tiprasa hajar hajar bekar, ADC police force niyok khainani kokno bad rwui, nwng bai ang sorkar phailiya. Chwng sajak, 5000 jubok juboti rokno police force niyok khainani agreement chwng bai sign ma khainai. Delhi theke alada bhabe chini bigra khangra rok bagwi nok huk rinani bagwi rang ma phainai. A chukti khaiya khe nwng BJP bai chwng montri khaiya. Chwng sible je agami 6 mas ni bising BJP sorkar Tipra Mothan thani borok ma phainai. A jora chwng dophani bagwi dabi tuna bagwi se tabukbo chwng kosto khlaiwi sara Tripura guriwi uro ya uro chini khorang chwng pirwi chini jatino chwng ma sao. A din phai tongo. Bidhan Sabha nirbachono jodi chwng tei tinta seat jidi khai, tini chwng sobche kuchuk jagao achuk tongma khamu. Kintu kok kwrwi dopha thansakma bai eka srai srai khlaiwi 13 ta MLA tini bwchajak. Ar Asarambari ADC bo chwng jidijak, Bidhan Sabha bo chwng jidijak, agami 23 tarikh o block o thangwi, block bo chini kok baino ma cholinai a kok chwng thang khlaiwi. Tini ano onek borok malai khe sao, "Sir, kaisa nok ano ma rwnai." Obossoi wngnai. 1 lokho ni upor nok phaikha Tripura o, 1 lakh ni upor, hajar ya, 1 lokho ni upor nok phaikha. Tipra Mothani warrior rok, judda rok, chini buma bodolni chini bukhuksong, mokol kaichomwi chwng ma tongnai. A nok jeno BJP IPFT ni a chongjak chairman, vice chairman rok borok chai paiya tei. Aboni bagwi chwng phainai 23 tarikho BPO no chwng swngwi nai koita nok phaikha, bo village committee ni bagwi bwswk phaikha, a nok chini borok thani ma thangnai. Ar tei kaisa ang sanani muchungo, chini jara oro chairman member khai tongnai rok, takhuk chwng ang ma sanai. Khobordar, agi CPM ni amalo, BJP IPFT ni sorkar ni amalo, nok phai nok ni janala chao, latrine nok ni doglam chai paio, buini kol phaima kol ni handle chai paio, please a line o ta thangdi. Ar jodi elakani borok rok kebo chini member chairman rok bai nok doglam janala tailam chajak wngkhai, ang nokni vote rijak MLA tongo, Animesh Debbarma nok ano phai sudu sabai di, action obossoi nai, action man hanai. Borok bagwi phaio, borok no mar. Chwng rajniti khainai rok, chwng jonogonni sebok, jonogonno chwng service ma rwnai. Wanana kuno kok kwrwi. Agami 4-5 tarikho chini plenary session wngnai. Chini sara Tripura rajyo neta netri rok thangnai. Hajar hajar delegate ni bwskango Maharaj soho chwng somosto leader rok chwng siddhanto naharnai agami July mas theke ontoto Tripura rajyo o Delhi ni Narendra Modi ni khunjuo thangwi Greater Tipraland ni khorang sogwinai moto andolon chwng chengnai. Tabuk Agartala onek wanjwi rok salai tongo. Mo Animesh Debbarma song andolon khlainani kok samani Agartala ni borok kintu tei thok, bithi, bwrai, mairung, anaros, alu, piyaj chwng tei masa glak. Karon Tiprasa rok jodi Kamalpur Khowai block khai rwkha, ar Ambassa Teliamura Sorong block khai rwkha, ayang bo Amarpur, Udaipur, Sabrum Agartala route no jodi bondo khai rwkhai, Agartala o piyaj biri phaiglak, lama tin phainai borok abo siwai. Bini bagwi chini sengkrak sengkrak chwng jei bubagra chwngno sanai, chwng somosto force riwi chini dabi mannani bagwi কোনো জাতিকে কষ্ট দেওয়ার লক্ষ্যে নয়, আমাদের দাবি আদায় করার জন্য chwng nogo khoroksa khe nokhorwi road ebong rail ruko jokhon khainai, Narendra Modi helicopter kai Tripura ma phainai, Greater Tipraland kok sanani bagwi. Chini phan no bo chwng bujina nangnai. O Khowai thangkhai, wansarok bai sajago, "Oi, Debbarma, gas ditam na, oi, Debbarma, tel ditam na." আমরা কখনোই আমাদের বাঙালি ভাইদের, বোনেদের আমরা বলি নাই, "ওই বাঙাল, এখানে আইও", chwng কোন সময় hinya. আমরা তো কই, "ওই জয়ন্ত দা, কই যাইবেন, কই খাইবেন, কই থাকবেন?" Chwng swngo. কিন্তু কিছু wansarok takbo tongo. আমি বলবো, ডক্টর মানিক সাহা ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রীকে অনুরোধ করব, ওই সমস্ত যুবককে আপনারা বুঝান। আমি ত্রিপুরার মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়গণকে বলবো, যারা তিপ্রাদের ওই দেববর্মা, ওই রিয়াং, ওই জমাতিয়া, যারা bengainai rok, আপনারা বুঝান তাদের। Aborno somajdrohi, chini onek borok bike accident wngwi thwiyo hinwi sajago, gari bai pherwi bwthar paiwi bike accident wngkha hinwi sajakmani amtwi ghotona bo tongo. সম্প্রীতি কি করে আসবে? Gari bai pherwi bwtharwi je bike accident wngwi thwiyo hinwi sawi bo Tipra bo wansano hamjaknai. আর আপনারা আমাদের বলেন আমরা সাম্প্রদায়িক। Tiprasa tam khaikha ba wansarok boni mungsa khaiya. Basaibari ghotona wngkha. Abo se Champao borok se gas manya, thok manya. Jokhon chini borok bai sajakkha je gas biri Khowaio phaiglak, dal mairung Khowaio biri phaiglak, lama twi phainai, a lama bondo wng thanai, joton thanda. বাঙালিদেরও বুঝতে হবে বাঙালিদের শক্তি কোথায়, তিপ্রাদেরও বুঝতে হবে তিপ্রার শক্তি কোথায়। দুইটা জাতিনিরও শক্তি tongo, একে অপরের উপর নির্ভরশীল। তাহলে এই ঝগড়াটা কোথায়? আমরা আমাদের দাবি তুলছি, Greater Tipraland dabi chwng khaio, kintu Greater Tipraland mangkhe bong tam khoti tong bai. Bini bagwi Bubagra je andolonni bagwi sanai, a andolono chwng ma nongkhornai. Ar agami 23 tarikho je andolon chwng block-o thang khaio, abole norok bagwi se. Nwngnani twi, nok huk, khet khamar, nini nok huk, bata, pension, chakri bakri joto kokno twi chwng agami 23 tarikho aro deputation rinai. Ar oro je case khlai sama 17 jonni, ang police no sanai, amtwi khe jodi jhutmut ni case rwi police rok jubokno jodi stobdo khaina naikhai, Champahawar thana bo chwng bokhoknai hai je thangwi chwng yakarya. Chwng husiari rwo, unnecessary. Ang sao camera waikhe. আরে, বেআইনিভাবে যুবকদের বিরুদ্ধে কেস করবে, এটা কি পুলিশের কাজ? আমি পুলিশের ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, চাম্পাহাওয়ার থানার ওসিকে বুঝান, mayung bua phalwi, Rang chanani abo police ni kortobbo ya. ছাড়বো না, ছাড়বো না, যদি পুলিশ এটা করে, mayung buang khlai nai ang hai se. আমি ছাড়বো না। Nwng police ni tara de twi tong na tupi de thup tong, পুলিশের বিরুদ্ধেও কেস হয়। Police ni bagwi bo ain tongo hai se, পুলিশেরও একটা কমিশন আছে। আমি জানি না কতটুকু সত্য, কতটুকু মিথ্যা, কিন্তু কিছু পুলিশ, কিছু পুলিশ mayung bua বিক্রিতে জড়িত। এবং এই ঘটনার তদন্ত হোক। যারা পুলিশ অফিসে, থানায় বসে দুর্নীতি করছে, এই সমস্ত police officer, constable, হাবিলদার, এদের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হোক। A borok se chini jubok rok birudde case rinai. Oro 1000 jubok thumwi omtwi durniti thana chini dorkar hwnwi kwrwi atura batali tlangino bokhogwi aron ses khe gabunai khenai. Tawana de ain tongo deso hai. Aro ain rokha khainani bagwi se thana. Ain longhon khaina bagwi de thana. Norok khe oro mayung bua phale, mayung bua bikri, beaini. 15 bochor, 20 bochor jail wngmano prani hotta mamla dayer wngkha hai se. আমরাও তো জানি অনেক কিছু। পুলিশ সাবধান wngthani, আইন দিয়ে কাজ করুন, আইনের কাজ করুন, আমরা সালাম দেব। বেআইনি কাজ করবেন, পুলিশও মারা যাবে। Police bo thwinai. Aino pecho khiklai police no ses khainai. A din kwrwikha, Tiprader ওই দিন নাই যে খাকি পোশাক পইরা একটা লাঠা দেখাইয়া Tiprare boi dekhano ei jug gesa gaite. হ্যাঁ? Tiprasano are age ami dress chum phaikhaino awar ke awar khali wngthango police phaikha hwnwi. O jaga sunai phaima se kirijagwi khaki dress chum phai pura awar khali wngthango kharwi aite. ওই দিন গেছে গা। হ্যাঁ? Khakla bo silai surjak basa guli dao, dao ekhon maro amare hinjaknai kwbangma Tiprasa dikhaite. Ar chwngno no borok beaini case bai domon khainai, 17 jonni birudde case khaikhai, 1700 jubok bwsai andolon khainai, chwng yakari haise, ang tong haise, tawana. আমি আছি, আমি নেতৃত্ব দেব। আইনের শাসন হতে হবে ত্রিপুরায়। এ কি হচ্ছে ত্রিপুরায়? চাম্পাহাওর থানায় কি হচ্ছে? মুখ্যমন্ত্রী, আপনি নজর দিন। এক একজন পুলিশ অফিসার 5 বছর, 10 বছর একই জায়গায় চাকরি করবে। কি এই দেশে কি, রাজ্যের মধ্যে কি আইনের শাসন থাকবে? Tamni toni borokno ek ekta police officer 5 bochor, 10 bochor chakri khainai ekta jaga abo wngmaya. Ang complain khainai omoni birudde. Kwbang kok ang saliya, ta kiridi jubok rok, joggo kwbra bai, Tipra Motha tongo, Tipra Motha o raglai ma tongnai, Bubagra ni logi ma tongnai, andolon ma khainai, chini manthai obossoi chwng mannai, a bwkha raglai chwng ma tongnai. Takhuk tei bukhuk song, kwbang tei kok saliya, bwswk kok saino, ani kok ang mwthak sino, jotono belai hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.